Ayan, naka-fish on si Kabsat, Daddy D. Timalaw na lang DJ ka. Ayan, oh. Ayan, oh. Wow. Yan. Yun. Wow. Yan, oh, barakuda. Yun, successfully landed. Panalo. Landed na. Ayan, no, laki, oh. Ala, laki niyan. Ayan, oh. Panalo. Yun. Ayan, nadali ni Daddy D. Congrats, barakuda. Sakto naman yung pag-alis ko. Nandun na sila.